anak muda hobi bisnis apa? Kuliner. Iyo, mo kuliner. Atau dia hobi bisnis olahraga, boleh. Boleh. Torang pe anak muda sekarang kurang meneruskan depe hobi apa. Iyo, depe hobi apa. Dia mo babisnis apa sekarang, to. Nah, dia nda menutup, besar sekali banyak yang lapangan-lapangan kerja. Justru ketika dia buka usaha, Utu, dia buka bisnis bagitu, dia mo rekrut tenaga kerja. Iyo. Dia boleh pangge depe tamang yang misalnya yang nyanda da, belum ada pekerjaan, "Eh, mari jo ngana mo suka karja deng kita. Kita da mo buka food court di sana. Kita da mo buka kafe mini di sini." Iya. Nah, oh, mari jo. Ah, kurang baku ator dari masih sunyi-sunyi, kita kase jo pa ngana satu hari bagini jo, eh. Nanti kalau so rame, ah, torang rintis rame-rame, to. Kita tu bacerita lebe dulu, iyo to. Iyo. Batamang-batamang untuk mar gaji musti profesional. Iyo, lantaran itu profesional, profesional, iyo. Jadi memang katu samua ya, sekarang anak muda dituntut untuk kreatif. Menjadi seorang pemuda yang sukses itu bukan nanti di belakang meja. Itu no. Toh? Bukan nanti pegang polpen. Iyo. Oh, pegang sondo le untuk boleh sukses. Iyo, dulu kok dorang ja bilang, "Tidak secepat membalikkan telapak tangan." Sekarang so beda. Bagaimana sekarang? Tidak secepat membalikkan sondo.